Saludos mis hermosuras, soy Emmy Maid. ¿Cómo están? Es genial verlas y bienvenidas de nuevo. Hoy vamos a preparar algo rico que es perfecto para el verano. Mis hijos ya casi terminan la escuela y para mí eso marca el inicio oficial del verano. Significa viajes a la playa, significa desvelarse viendo películas y para mí significa acampar y hacer fogatas. Me encanta cocinar y comer al aire libre en verano. Es que hace tanto calor adentro y lo último que quiero es calentar más la casa cocinando. Así que me encanta cocinar afuera, ya sea en la parrilla o sobre una fogata. Eso es lo mejor, ir de campamento y cocinar sobre la fogata. Y hoy vamos a hacer tazones de pan usando palos para tazones de pan. ¿No es genial? Es una pequeña bola de madera en una varilla larga de madera. Vi a una creadora en Instagram llamada Jess Frass. Su papá hizo estos. Crecieron haciendo tazones de pan sobre la fogata y yo dije que eso sería absolutamente perfecto. Es algo súper divertido para hacer con los niños o con cualquier persona cuando vas de campamento. Para hacer esto, pedí varillas largas. Estas son varillas de media pulgada de grosor y 48 pulgadas de largo y bolas de madera de 2 pulgadas. Perforé cada bola aproximadamente media pulgada de profundidad, aumentando gradualmente el tamaño de la broca. Después de hacer algunas de estas, aprendí al final que si quieres evitar que se astille la madera, puedes tomar un par de pedazos de cinta de pintor, hacer una pequeña cruz y luego perforar. Y eso ayuda a que el agujero quede más limpio, pero no es necesario. Igual funcionará bien, solo que no se verá tan prolijo. Entonces, agrega un poco de pegamento para madera al agujero que hiciste y luego coloca la espiga ahí, asegurándote de que quede bien apretada, girándola hasta que salga el pegamento. Limpia el exceso y luego déjalo secar. Y aquí es donde estamos ahora. Así que antes de usar esto, queremos aceitarlo bien, que es lo que voy a hacer a continuación. El papá de Jess dice que le gusta usar aceite de oliva, así que eso me funciona a mí. Y vamos a aceitar la madera. Frótalo bien. Y también vamos a aceitar el palo. Así que puedes hacer uno de estos palos por un poco más de $3, lo cual creo que es un excelente precio. Y estos te van a durar mucho tiempo y puedes llevarlos contigo cada vez que vayas de campamento. Me encanta que todos participen al cocinar. Hot pot me encanta. Yakiniku me encanta. Creo que esto también sería la actividad perfecta para una pijamada. O cualquier fiesta, en realidad. Ahora que nuestro pan en palito está listo, necesitamos un poco de masa. Y vamos a usar estos Pillsbury Grands. Son masa instantánea para biscuits. Me parece ingenioso. Aquí vienen 8 y solo compras el paquete. Te los llevas contigo cuando vas de campamento. Esto es una explosión de masa. Se supone que primero debes quitarle eso y luego partirlo, pero eso simplemente se rompió en mis manos. ¡Qué genial! Estaba a punto de decir que esta receta es una versión del bannock o como un pan rápido que puedes cocinar sobre una fogata. Simplemente tomas una rama, cualquier rama que encuentres en tu campamento, y luego tomas un pedazo de masa y envuelves la rama con la masa. Y después colocas esa rama cerca de la fogata para que se hornee y se cocine. La vas girando y tienes un pan rápido de fogata. Súper divertido. Nunca lo he hecho. He visto muchas recetas de eso en libros, pero es otra que quiero intentar. Pero esta que vi, simplemente no pude resistirme. Así que ahora vamos a tomar nuestra rama para el pan y voy a aplastar esto sobre ella. Así, de esta manera. Y queremos asegurarnos de que suba bastante alto. De lo contrario, la masa se caerá al fuego. Eso es lo que nos indicaron. Bastante alto. Una vez que esto esté cocido, podemos ahuecarlo para formar el cuenco. Así que solo asegúrate de que esté bastante alto. Bien, voy a hacer esto con algunos de ellos. Y afuera tengo una fogata encendida y vamos a cocinar esto sobre el fuego. Ahora, como con cualquier cosa que asas sobre una fogata, incluidos los malvaviscos, no quieres poner lo que estés cocinando directamente sobre las llamas. Quieres tener algunas brasas, algunos carbones, algunas brasas blancas y más o menos girarlo en esa área. Voy a sacar estos afuera y los voy a cocinar hasta que estén dorados. Y listos, y luego los probaremos de diferentes maneras. Muy bien, hermosas, nos vemos en un rato.
Muy bien, hermosas. Ya regresé con nuestros tazones de pan cocidos y estoy muy agradecida de haber tenido varios porque estos tardaron un rato en cocinarse, así que me alegré de poder cocinarlos todos al mismo tiempo, en vez de esperar a que se cocinara uno y luego otro, porque eso hubiera tomado una eternidad. Así que hice 3 a la vez y aprendí algunas cosas. Así que aquí están. ¿A poco no están hermosos? Perfectamente cocidos, mira eso, doraditos de manera uniforme. Pero quería mostrarte este es el primero que puse sobre el fuego y empecé a darle vueltas y vueltas y vueltas. Y cuando hice eso, la masa empezó a estirarse y estirarse. Y entonces dije, no se va a caer e intenté pellizcarla para que se quedara, pero simplemente siguió estirándose. Así que resiste la tentación de girarla como un pollo rostizado sobre el fuego. Por suerte, no la perdí. Todavía tengo mi taza de pan, pero está muy expandida. Estas, en cambio, les puse una piedra encima y simplemente las dejé reposar suavemente sobre el fuego, bastante lejos del fuego. Y de vez en cuando les daba una pequeña vuelta y se expandieron mientras se cocinaban, así que esto también quería salirse al estirarse. Pero al dejarlo ahí y no querer voltearlo constantemente como que se asentó, permitió que las brasas cocinaran el exterior del pan, así que no quería resbalarse tanto. Así que esa es otra cosa, no lo gires demasiado. Y también, cuando pongas tu pedazo de masa ahí, debes pellizcarla hasta bien arriba. No dejes ningún espacio para nada, porque mientras se cocina, se expande y se estira. Y entonces quiere salirse de la bola, así que vamos a quitarlo de la bola y ver cómo nos fue. Tan fácil. Mira eso, mira qué lindo está. Nuestra pequeña taza de pan. Sí se pegó un poco, así que voy a tener que volver a engrasar esta bola. Otra cosa, estos tardaron mucho más de lo que esperaba, probablemente unos 25 o 30 minutos en hornearse. No quería apresurar las cosas porque no quería quemar el pan, así que lo hice a fuego bajo y despacio. Para los niños, tal vez haz esto cuando no tengan mucha hambre porque no vas a tener la paciencia. Si no, no creo que esperen. Así que también, quieres apretarlo mientras se cocina y si todavía está suave por debajo, entonces no está listo. Así que vamos a quitar este. Dale un pequeño giro. ¡Tada! Mira eso. ¿A poco no está increíble? Un tazoncito de pan hecho con masa de biscuit, vamos a hacer que este sea de pizza. Salsa. Pedazo de queso. Acomodado ahí, tal vez 2 pedazos de queso, salsa extra, un par de pedazos de pepperoni. Dios mío, qué tan increíblemente adorable es eso. Muy bien, hermosas. Vamos a probar esto. Mi primera probada de un tazón de pan de fogata hecho con un palito para hacer tazones de pan. Itadakimasu. Dios mío. Oh my gosh. Está tan bueno. Es como la versión de fogata de un rollito de pizza Totino's. La masa de biscuit está salada y ligeramente crujiente. Queso, salsa, pepperoni. Pero creo que lo que realmente hace especial esto es que tiene un sabor ahumado. Lo cocinamos sobre una fogata, así que tiene un toque ahumado delicioso. Todo sabe ahumado, sabe a campamento. Es maravilloso. Mira todo eso. Si quisieras que esto estuviera derretido, supongo que podrías ensartarlo y derretirlo, pero creo que así está encantador. El pan todavía está caliente y ahumado, y es simplemente fantástico. El pepperoni va tan bien con esto, el sabor ahumado del pan y ese toque picante del pepperoni está increíblemente bueno. Ahora, hagamos una combinación dulce. Esta es una que Jess hizo en su video, que era solo crema batida. Las fresas acaban de llegar. Sí, aquí vamos. Mira eso, empújalo ahí adentro. Y luego una ramita de menta del jardín. Mira qué elegante se ve eso. Adorable.
Tan simple. Fresa acomodada en su pequeño tazón con crema batida. Dios mío, vamos a probarlo. Itadakimasu. La menta era solo para decoración. Está hermosa. Solo probé un pedacito de fresa. Así que vamos de nuevo. Aquí vamos. Ahora sí estamos hablando. El pan tiene un sabor ahumado, así que te da un sabor ahumado muy complejo. Las galletas están sorprendentemente saladas. Tienen mucho condimento tipo Pillsbury, pero se equilibran con la crema batida. Creo que esto sería aún mejor con helado, Dios mío. Helado de vainilla y luego una fresa. ¡Boom! Podemos elevar esto aún más agregando un poco de chocolate Ritter Sport. Tiene que ser uno de los mejores inventos de empaque de todos los tiempos. Solo lo partes así. Me encanta eso. Y rompe un pedazo de ese Ritter Sport. Hazlo. Ven con mamá. Dámelo todo a mí. Valió la pena. Eso estuvo fantástico. Un gran trozo de chocolate con leche ahí dentro. Hace calor afuera. Está un poco suave. Crema batida fresa. Sublime. ¿Alguna vez han visto estos malvaviscos antes, amores? Estos son los malvaviscos gigantes Jumbo. Mira el tamaño de eso. Probablemente es el doble del tamaño de un malvavisco normal. Chocolate. Malvavisco gigante. Dios mío, mira eso. Como no tengo esto tostado, siento que necesitamos caramelizarlo. No estoy segura de qué tan bien va a salir esto. Vamos a intentarlo. Mira, lo intenté. Pero ya sabes, ya se entiende la idea. Muy bien, hermosas. Un s'more en un pan. S'more. Itadakimasu. Va a estar muy caliente. No me tocó nada de chocolate, así que eso fue un poco decepcionante. Así que regresa, chocolate. Bastante bueno. No sé si es mejor que un s'more, la verdad. Creo que parte del placer de un s'more es ese crujido. Tienes el malvavisco esponjoso, el chocolate derretido y luego un poco del crujido de la galleta Graham, además de un poco de dulzura extra. Esto no tiene crujido, solo tienes un pan en forma de tazón. Es una forma divertida de darte azúcar, pero creo que un s'more sigue siendo mejor. Esto tiene un sabor ahumado agradable porque el pan se ha ahumado sobre el fuego. Pero no necesariamente es una mejora sobre un s'more. Ahí lo tienes. Así es como puedes cocinar con una pelota y un palo. Funciona bastante bien siempre y cuando asegures bien tu masa. Así que asegúrate de que la masa llegue hasta la parte más alta. Pellízcalo bien fuerte. Y no caigas en la tentación de girarlo demasiado mientras se está cocinando. No uses la parte más fuerte de la flama, si no vas a terminar con el exterior quemado y el centro de la masa crudo. Así que si quieres que esté completamente cocido, manténlo alejado de las llamas, sobre las brasas y va a tardar un poco. Muchas gracias por ver. Espero que lo disfrutes, espero que hayas aprendido algo. Por favor, comparte este video con tus amigos. Sígueme en redes sociales, dale like a este video, suscríbete y nos vemos en el próximo. Adiós. Cuídate. Bye. Voy a prepararme otra de pizza. Dios mío.